Yung gift. Gift ni Daddy, ni Papa. Sige. Abri na yung gift. Isa na. Kalo. Kalo. Sige na, ikalo daw. Ikalo. Suota daw. Wow! Papa Chon! Sige, kaya sa una. Sige daw, beri daw. Sabi diri, message yo ka. Oh, ano sabi si ilong nagka, ano niya? Ambot lang. Tanawa daw. Karon na. May nasaman. Wow, si Chase. Sige, kuhaan sulupin. Kuhaan sulupin. Ni Chase. Si Chase. Kato sa isa. Tunda ko. Wow, si Chase. Si Abri daw si Chase. Abri daw. Wala ka mo Abri. Uy, guba. Ano daw? Ah, anak-anak din na siya. Sige na, Abri. Ay, away. Ganing dako na po. Ha? Itong dako. Diba pang birthday pala yung Inday ka ron. La. Ay, sabri. Kanay sa isa. Kanay sa isa. Kana. Ipicturean ko man na nimo. Ay, isa wala. Ano, makalo. Sige. Kanina. Sige, Abri. Ay mo, duwa ka buok. Isa ra na. Ay, sige daw. Awa. Sige pa, ana. Tapos. Taro nga. Papacture. Yana. Kaya picturean ta. Ana. Ato bang sa imo, ana. Dahil picturean ta ka. Ani. Sige. Ana, ka naman na papacture. Yay, dahil lang. Picturean ta ka. Kuan ni. 1, 2, 3. Sapa? 1, 2, 3. Sapa? Tarunga ang sanina. Anasa. Tarunga sa. Napakita si Chase dyan. Sa palas. Mana? Okay. Thank you na dayon. Thank you.